A, pa, ri, pu, lat. A, pa, ri, pu, rut. Apariput. Apa, riput. Aparipugut. Hallo! Aappariit tamaviaavissorlutik nipertik kisiat aninnagu timertillit tamaat atorlugu nilliapput. Ulluinnarni nipaarsaartaratta iluaq nillialluni. Sapernarpoq kisiat iluaq. Siornatigut ima misiginikuusakka anninnikuunngisakka annissinnaalerlugit. Nuanniitsit immikkoortillugit, immikkoortinnagit annissinnaalerlugit. Taava ilua taama sinatsiaq itersaasoqarnini annissinnaalerlugit. Oo, kisianni. Tigullerpaalluni iter. Nuunuutitaarnitsinni immitsinnut piffissaaruffigisoorluta. Nuunuuterput kisiinnaaviat sammileraluariarlugu. Taamaanngarnit kingorna aapparalu immitsinnut takoqqilerluta. Inuttut killiffik torrapput tassuuna. Imminut paaseqqilluni kinaavunga. Aappariit ullumikkut paarlaatissapput. Imik paasillugu. Arnaq angutinngussaaq angullu arnanngorluni. Atisatik paarlaatissavaat, angutip arnaatimi atisai atussavai, arnallu angutaatimi atisai atullassavai. Aalisariassapput, pisaqassapput, pisartillu aggoriarlugu soorunami igassavaat. Minnerunngitsumillu nalinginnaasumik igasartoq igassanngilaq, aalisarsinnaasorlu aalisassanngilaq, paarlaatissapput. Aappariipput! Uanga ataasiinnaq. Suut taanna atsiga? Allat naammagilissaaq. Una neriuppunga naammassasoq. Pisooqattaassapput. Una. Tunumoortarpai. Merci. Så. Saqassaata. Tassa. Aamma. Qaammatit una. Ia. Sunaluunniit ammavoq. Aappariippugut. Qanorluunniit oqalussinnaavunga. Aappariippugut. Killeqanngilaq. Aappariippugut. Aappariippugut. Ilaat aalisarneq, aalisakkamillu tisaneq, sungiussimanngilaat, ilaalli sungiussisimalluarlutik. Sungiussisimasut aappaminnut ilitsersuilluarput. Qanoq utertittarpa? Aajuna. Qaniusannermi ila Kalaallit Nunaat pisarisooqinavara. Ja. Ui! Niaqua peeqqaariarlugu. Taava qeqqata nalaatigut aveqqaassavara. Imaarus. Taava silippallaanngitsumik. Soorlu anaana. Ja. Qeqqatigut avinngitsoq. Immaqa sanimut. Sanimut, naamik uunga. Ja, soorlu kutilitsigisaliaralugu aggorlugu taama. Taava takorloorniartaralugu illit meeqqerivimmi sulisuuvugut uagut suliffinni. Tulluarunartigisakkaluarpara. Aatsaat takorloorsinnaavara meeqqerivimmi sulisut illit qiimanermut. Kisianni uassarukkut. Ajo. Saperpaa. Uninngaannarlugu taava. Nukillaarneqarnartik. Qanoq nuanneqqanagaat. Nuann. Illit. Nuannertumaannaalluni kisianni aappariittut. Inequteqaraat immaqa soorlu uillu maqaasilaalerikka. Immaqa allamik sammisaqarnermut. Yeah. Qanoq ippa? Aa. Kuuanga kuuanga uunga. Alutornaq. Asimeeqatigiittugut. Ja. Siunissami qamit takorloorpiuk? Ilsanasuuginnassavit? Asukiaq. Siunissaq takutikkumaarpara qanoq innersoq. Arlaannik ingerlariaqqikkusunnga illit? Joo. Allamik ingerlariaqqikkusuppunga. Angusaqarnarnerusumut. Qasunarpassaanni. Illinnguarmi. Uha. Piareersarluni. Qaqugu atualeriarutta tassanngaanniit paasilluarumaarpara. Uninngaasakkataa. Uanga annerpaamik ajornartorsiutiginikuuara imerajuttuuneralu ikiaroorajuttuuneralu. Annertoorujussuarmik unammillernikuuvunga imminut imissaarnissannut ikiaroorsaarnissannullu. Taavalu angajoqqaakka imigassamik annertuumik atuisarnera aamma anaanaga ajornartorsiutiginikuuara taanna kisianni qamuuna ilukkut uanga nammineq nukittorsaatigaarullumikkut. Aqqusaakkanik ulikkaarpunga kisianni amerlanerpaat akueralugu ullumi inuuvunga. Tamaakkami. Kisianni imaannaanngittaqaaq ullut ilaanni nukillaartoortarpunga misigissutsikkut. Qanorluunniit iliorsinnaavunga. Aappariippugut. Aappariippugut, aappariippugut. Nunarsuarmi nuannernerpaavoq. Kunissuulluni. Taamaammat aappariutinnguagut sivisunerpaamik kunissuussinnaasut ajugaassapput. Aappariippugut. Aappariippugut. Aappariinnerup iluaniippoq kunissuunneq. Tamannalu immini qanillisaataasarpoq. Soorlu aappap ilassinerani apalaarlugu. Asaammerluguluunniit kunilaarlugu. Imaluunniit tiingaqatigiinnermi oqarsuulluni kunissuunneq. Aappariit uani sivisuneqqusaallutik Kunissuunnerminni soorlulusooq avatangiisitik malugiunnaarlugit. Pattaappaat, ersertaappaat. Asanninnerup pissartai. Qanorluunniit iliorsinnaava? Aappariippugut. Suna tamarmi aamma. Aappariippugut. Killoqanngilaq. Aappariippugut. Qanorluunniit iliorsinnaavunga. Aappariippugut. Killoqanngilaq. Aappariippugut. Aappariippugut. Ullumikkut aappariit erinarsussapput karaoke. Siullermilli toqqaassapput erinnamik. Kisiannili ajornanngittuinnaanngilaq pissutigalugu erinaq aappariisimut aamma soorunami isumaqalaartariaqarmat. Yes! Ulloq naallugu piareersarsinnaapput. Tassami periarfissarivaat piareersarnissartik. Aappariippugut. Unnugu erinarsussaagut. Sing a sad song and make it better. Remember to let it out. Then you can start to make it better. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Naggataarnersiorfissaarsuaq. Asanninneq. Naggataasumik aappariippugut. Hey Jude, don't make me down. Remember, hey Jude. Erinarsornitsinnuunnaanngilaq taamatut misigissuseqarulorama taakaniinnarpoq. Taava ulloq naggataaginnarama. Soorlu aatsaat eqqarsaatigilerlugu. Taamaammat immaqa qiaqatigiippugut. Suna tamaat ataatsikkut misigeriasaaratsigu. Taava tassanngaannaq, qanoq taasarpaa. Tassanngaannaq soorlu aatsaat takkuteriasaarpoq. Tassani ullup naanerani aatsaat eqqarsaatigilerlugu. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Viisarissat ajoravit? Naa, ukaju. Puussiaqqamiippata ajunngilaq. 34. Naammapput ilaa. Qoornuliaratta takoruloorparput qanoq immitsinnut annaasimatigigaluarnerluta. Taava siunissamut nukittorsagassat ilutsinni aaqqitassat immitsinnut isigineruleqqinnissarput. Taavalu immitsinnut tusaaneruleqqinnissarput. Allami suliaqarpallaarluta ilaquttagut alaqqavallaalerlugit imminuinnaq eqqarsaatigilertoorsimagaluarpugut. Taavalu misigissutsitigut tappiiffigisarpassuagut aamma ueqqiffigivagut. Malunnartumik immitsinnut soqutigiinnerput annertuseqqittorujussuuvoq. Uanga pingaarnerpaatippara oqaloqatigiittarnerup tungaatigut. Qanormaa taasarpaa, itinerusumik oqaloqatigiittarneq. Soorlu normaalimik ulluinnarni oqaluukkaangatta. Soorlu. Oqaaseqarpallaarujussuarniarluta ullormut taamaannakkut taakaniariarluta imminuinnaq ilagiinerulerluta oqaluunerulerluta. Misigisaqaqai soorlu eqqarsaatiginikuugai assigiinngitsorpassuit. Siullermik ittuukkajoriarluta massakkut uanga oqalunnerulerluta misigivunga nipaaginnarnanga tassami. Siullermik massakkumut alloriarsimavugut. Uanga peroriartorama ima angajoqqaarsiaqarnikuullunga ukiorpaalunni unatartittarnikuullunga nuanninnginnamik soorlu. Imminut tatigiunnaaraluarlunga maannakkut eqqarsaatigiunnaarnikuuakka tamakku. Anniaatigiunnaarnikuuara ilunnik. Misigisimavunga maannakkut pilluarnerullunga. Siornatigut annissinnaanikuunngikkaluarpara taamatut peroriartorninni attortittarnikuunera. Maannakkut qungujulaarutigiinnarsinnaavara allanngortissinnaannginnakku taamatut peroriartornera.